Ale, kipa umin tuni, Lamdik Komu channel ve jouse. Tuni Pastor Samuel Paulin toh Pathen thu a kihoulimna phat inei thei jiuvin, amasapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni a hi Pathen thu dohnom khat ani kanei in na, Pastor pa in Pathen thu a kona iti hilchetna eipeh thei diu ham, ajeh chu Bible hi mi jousen aning kah a kisim jou ji poi. Boina tampi aneng neng ti ding ham, tampi kinei jin hetnom. Hiche lai lah a khat kahin dohnom chu, tulai Christian ten itahsan nauva, pengthah thu hatah in seiuvin, chulai muna hi Corinth thot 1 bung 3 chang 15 na hi. Mi khat chun Pathen thu sei hen lang, natong hen lang, chule a insah chu kavam hel jongle ama huhhinga um thotho ding. Chan anei lou ding, ahiloule ama chun boldoh nei hih jongle ama kihuhhing ding ahi ti hi. Pathen thusei ho, ahiloule pengthahna nei ho, itin ama jongle huhhingna chang thotho tina hintem ti kaga doh nom ahi. O, kipa umin tuni jong cholngah ni kikhop seh u le, na hitobang thu neidoh jiu hi mihem hinan kiphat lam um jong kasa in. Ahijongle nahin doh ji le kei jong kahet dan dan chu kahin sei mai ding hin. Te Pathen Lhagao Theng kithopina jal in, ihe mong in adih mong e ti jong chu ahi deh pon. Jongle, ihe thei dan dan u chu kahin sei ding hin tin. Hiche Corinth bung 3 chang 1 a kona 16 lam chan hi isim a ahile, tua isei u chu kimu in. Abul hung kipatna chun, mi kimkhat in, kei Paul a kahi, kei Apollos a kahi, tin asei jiuve. Hiche Paul jong Apollos jong chu Pathen a cheh cheh ahi lhon in. Khat in aphu ahin na, khat in twi achop ahin. Chua chun ahinsah chu Pathen ahin. Pathen chu aloupi jo e. Hichun Pathen phudohsa tilou chu kibotdoh kit ding, kipaimang ding ahi. Chua chun a insah chu anomin bi a, sa nomin sa hen. Anomin sa na, sa nomin sa hen, dangka sa nomin sa hen. Nop nomin sa hen, ahivangin meiya hung kipatep ding ahi. Meiya kipatep ding kiti ahi. A insah chu meiya kipatep ding ahi. Chuchu akah vam ham, kah vam lou ham, hung kihe ding ahi, ati na. Chua hin, igamsung uva hin, kei jong kana ja jin. Hiche mi pengthah ho chu, Christa a kisa ho chu, chonse kit jongle, lhu kit jongle, vangam kai teitei ding ahi. Ahivangin, meikong pel galkai tobang ding ahitauve. Huhhingna chu amang thei tapoi atiu ahi chu. Ahile chulai Bible chang a hi, kei mudan ahi ipi ham tile, vetsahnan hin sei inge kati. Mi khat chu missionary a chekon tan. Milim ho khat chu Pakai Jesu atahsan sah tan ahi. Ahin tahsan phat chun Christa a in kisa ahitan ahi, atahsan ho chu. Hiche a insah chu Pathen thu bang chat chat a asah ahile, song chunga insah ahi na. Pakai Jesun jong hitin ana sei, kathusei bang banga chon ho chu, miching songpi chunga insa toh katekah e, ati na. Ahiloule, nel chunga insa ho chu, twi ahung let le alhoh lhai. Chuchu mingol ti dan dan na. Athunit lou ho chu na. Athunit lou ho chu. Hia chu min Jesu Christa ahin tahsan a ahile, hiche missionary pa chun Pathen thu bang banga chu ahil ahile, vangam kai ding tina ahi na. Hiche vangam akai lou ahile, ama dia chu kipaman um ding ahi. Amavang hiche agahildoh pa chu, milim ho khat Christian asosah pa chu, anung chon kit tah a, ahilou lou a kisa a Pathen thu banga achon kit jou talou ahile, meikong in meidil a chu akah vam ding ahi ta chu. Chua chu mei in apatep ding ahi ti pa chu na. Chuchu ahin seina. Chulai neokhat kaga seinom chu, Pathen thusei a apengthah sah pa hiche evangelist pa ham ahiloule houna tong pa Pathen thusei pa chu, ama chu ahinna chu ahiloule alhagao hinna chu mang dih lou ding ne. Chulai pa chu hiti khat aume. Hiche missionary pa chun Pathen thu bang banga athi ni chan geiya, athohlum geiya, lhagao a dimset a um ahile, amavang chu meikong apel galkai ahitai. Meikong, meidil a chu lut talou ding na. Vangam vang lut ding ahi. Amavang thu agaseipeh pa chun, meikong ahin pel galkai jou lou ahite. Ajeh chu thi chan geiya tahsan a um kit talou. Nungchon kit ta. Na, kipel lhu kit ta. Chea chu, once saved, always saved kiti hi adih poi na. Thi ni chan geiya hinkho kitup tah a man angai ji. Pastor pu chulai chu, apengthah, pastor pa ham ahouna tong pa, apengthah sa pa chu mi kitah a kimu hi ana chulai. Ahile, chulai a tahsan thah a hung lut pa, ahivanga, akhon ni chan geiya ding jou lou pa chu. Ama chu mei a kipat in, ama chu mei in ahal vang a, ama chu akhon ni chan geiya ding jou lou. Van gam kai jou lou, ti ding dan ahitai na. Ahile, chulai mun a pastor pa ham, evangelist pa ham chun. Missionary pa ham chun. Missionary pa ham chun na. Ama chu akitahna lhasuh lou a, adin det jing ahile chun. Ama dinga chu huhhingna kot chu kihong jing e tina ham. Kihong jing. Ama vang chu van gam kai thei ding. Ahivangin kipaman anei talou ding ahi tina pa chu na. Kipana lallukhuh itiu ham khat chu um talou ding. Chi hi, lallukhuh ati dan hi, ipi lampang lallukhuh ati ham, ajeh chu lallukhuh hung chom chi um in. Ama chun akitahna jeh a chu Pathen thu helou pa chu, Pathen thu kiseipeh a pengthah sah ahitai ana. Apengthah pa chun, tahsan thah pa chun, akitah louna jal a lelhuh thu hi a. Ahivanga chulai a missionary pa ham chun, abol thei chan abol a. Ama chun Christa a, akitahna, apanlah jouna, athohhatna chu gavetsah hita chu. Ahile ama chu iti dan a, athohhatna ga kipaman chu, chombi ama chu changlou a um thei ding ham. Ti chu kaga doh nom e. Ama mitmona umlou le hile na. Chea chu isei nom u hi, vangam kai ding jouse hin hinna lallukhuh inei soh kei diu ahi. Vangam kai ding jouse hinna lallukhuh. Ithoh a, mi jong igahil nau, eimaho jong thi chan geiya ipan ho, ithoh hat gau ti di dan chu. Chuchu ihinpi diu hita. Chuchu Pathen lukhuh khat cheh chu eipeh diu ahi na. Amavang kipamanna, award kiti ho na. Tohga sol ho vang chu umlou ding khat le kilom na. Chutabang chu kasei jing leu khan, kadonbutna hi kicheh na. Kakipah e. Pastor pu le hiban chu chal kit leu hen tua, pengthahna kiti hi, chulai a missionary pa bang chu pengthah ahin. Ahin ama bang chu chonsetna lhalut hen lang gitlouna, ahilou le phatlouna um dan chu. Masang ahinkho, chonset ahinkho a chu lelhuh kit hen lang hile. Aman nasatah a pengthah jou a anatohna ho mun tina Pathen thu kilhangsam a mi tampi akhut a pengthah ahi. Ahile ama tah chu kisep lut hen lang le, apengthahna chu um den nalai dem, ahilou le apengthahna chu amang thei dem. Vangam alut jouna dem, akai jouna dem, ti chu. Thudoh hoitah khat ahin na, kipa um lheh jeng e. Ama chu mi tamtah pengthah sah jongle, ama anungchon kitna le ama jong mangthah ding, vangam kai kit talou ding ahi. Hichu Hebrai bung 6 jong khun asei na. Lhagao Theng changsa, mi pilhingsa ho chu alhuh uva ahile kisempha thei hoi ahitapoi, ati na. Chea chun Paul in jong hitin asei in. Ken mi thu kahil le jeng vangin, ajo le lah lou um khang kati ti kati jai. Ka op hi kachup kati, kachup, kachup a kathu a kanunsah ahi ti. Paul jong missionary minthang tah ahin. Ahivang ajo le lah lou um khang kati ta kicha cha jeng nalai chu. Ahi chu, atai, asa chu achup, achup lou ahile, setna lha kit a, thi kit thei ding ahi jeh a chu. Ahile Paul bang chu acha, tahsa chup chup a, ama kithunun lou ahile, alhu kit dinga, ahilou le manthahna chila kit dinga, kiging mo ti ding ham na hitia chu. Uma ahet thei ahile chun tulai eiho Christian ho tu khanga ho hin, akoi hijongle na. Paul bang chu kibang jou hijongle. Pengthahna khatvei nei tasa, Pathen a pengthahna tep khasa chu akisep lhu lou hi, aum behseh pon. Proverb a koi ivet a le. Ka mithengte chu vel sagi kisep lhu jongle kithou ding ahi atiuvin na. Ahile tulai a hi Christian pengthah tampi hi kisep lhu nunga hi athi chan geiya kithou doh lou tampi aum uvin. Amaho khu la apengthah nau hi mang thei ham, ahilou le ana pengthah kha jiuva chu vangam kai thouthou diu ham ti chu kadoh nom e. Oh, khatvei pengthah jongle lhu kit jiuvin na. Athi masanga kile thoudoh kit nai le hing ding ahi. Amavang kithoudoh man talou a thi ho vang chu Bible dungjuiya vang chu kithoudoh jou talou. Amangthah ti ding ahitan. Hichea chun example khat a chun Leng Saul jong chu na, Lhagao Theng chang ana hin, ahivangin kithoudoh tapon, na gal a athi den in. Milim anga gakun doh tan na. Chuteng le Baal themgao, Balaam themgao na. Balaam themgao jong chu Pakai Jesu hung pen ding thu hi ana seidoh a. Pathen manchah tah ahi. Ahivang sum duchatna, ochatna ahung lhah phat in, ama chu amang kit tan ahi. Chea chu mi pengthah ho hi Bible in, thi ni chan geiya tahsan in um in na, ati ahi. Akhon ni chan geiya pangdet pa bou ati ahi. Ajeh chu khatvei ga kisap hu ji jongle, hung kithoudoh vaivei kit a. Pathen a belman ho chu chance um in. Pathen belman talou hela, Pathen donang talou hela, chi paipai a thipi ho vang chu mangthah thei ahi ve ti hi Bible a thei. Nan sei a le, apengthahna chu adihmo hile hung kithoudoh kit diu ahin na. Ahile tua chu kithou man lou a ho hi manthahna gam jon ba ahilou le, tonsot manthahna meidil a lut ding, thutanna a ding jou lou ding ahi tau le na. Eiho lah a hi Christian te, adia eimi society sunga hi 1987 kum chun apengthah in, 1980 kum chun ama khut a apengthah in, 2000 in ama khut a apengthah in, athi ni hiti jongle, apengthah ni chun kicheh tah in Pathen amu e ti khu. Chuti toh hin iti seipeh uva pha ham, ajeh chu hiche nikho a pengthahna ni chu ithi man ni le asei jiuvin. Ama hi vangam kai mong ding hi, ajeh chu apengthahna kicheh e atiuvin na. Chujeh a chu apengthahna khatvei kicheh sel chu tunia eihon isei u hi vangam kai tei ngansi thei hi dem. Ti chu na. Ahile, pengthah kiti hi akicheh lou jong um deh pon na. Khatvei pengthah le dihchat ahi jeng. Naosen jong chu khatvei hung pengdoh a le, apeng hi jeng ahi. Ama vang malaria natna ham, ahilou le diabetes ham, ipi ham tho, ipi ham khat na chu thi thei chu. Adammo thei, cha chu, lou le ai ai kijan kit, hung pha kit na, mipi lhingsoh thei. Apeng poi kiti poi. Apeng mong mong ahi. Lhagao lama jong, cha hin chini a sei ding kanom in. Pengthah kiti hi adih um in, adih lou um in na. Pengthah dihchat ho chu ipi ham tile, ka huhhingpu ka lengpan ka kipom tan, Pakai Jesu hi. Tunia pat in ama thusei sei Bible hi ka jui ding te, leiset thil ho hi talouvin, Pathen thu bou ma um mong mong tange tia thulhuhna nei ho chu na. Chuchu Peter thot khatna bung 1 chang 23 chun, Pathen thu a pengthah nahiuve ati. Hiche 1987 lah dungin, Pakai Jesu kana kipom in Pathen thu bou ma che tange tia thulhuhna kana nei hitai tia. Kigel lhahna nei ho chu. Apengthah poi kiti ponte. Apengthah soh kei hi na. Ahivang a khonung le leiset thil ngaitona, muchi thepan muchi athei, abang song lheu la, abang lamsia, abang hampa la na. Ahung kehdoh tho nai, ahivang adep hi e kiti bang a chu. Adih val. Pengthah ho chu leiset lunggel ngaitona jeh ham, chi le nam jeh ham, insung boina jeh ham a chu, Pathen thu chu hinpi jou talou ho chu. Apengthah lou hilouvin, pengthah a ga so lou hita chu. Chu chu amaho noi hi. Hia chu hiche kum a apengthah u chu. Ngansi thei. Ngansi thei. Niseh a. Bible in akhon ni chan geiya ding jou pa ti tabang a na. Apengthahna chu akhon ni chan geiya Jesu Christa hung ni ham ahilou le ama athi ni chan geiya chu ding jou ding tina hitan tina chu tile. Ahile Pastor pu nasei ahile chun, pengthahna kiti hi, ka lungdonna khat kahin nei kit tan na. Pengthahna kiti hi ipi mong khu pengthahna hitan tem ahile. Thudoh hoitah mong mong hi chuvang hi na, kei jong hin sei leng. Pengthah kiti hi Bible khun kichensah in ahilou vin. Nangho kemmang thei chia peng nahi pouve. Kemmang theilou, Pathen thu a hi pengthah nahiuve. Muchi chu le, kolbu chi chu le, kolbu hung kehdoh ahi chu. Maimu, maichi tua le, mai hung kehdoh ahi chu na. Hia chu Pathen thu hi lunggil sunga hung kitu ta le, Pathen chonphatna ho chu polam a hung gadoh ahi chu. Hiche Pathen thu joh a chu pengthah ding tina ahi. Itiham ucha thusim ngainom umtah khat thusim ingai a, ilungset behseh jeh a, imitlhi hung sohdoh kiti khu pengthah ahilou chu. Na, ahilou le, chuchu le Pathen thu toh kisamkai behseh talou na. Kisamkai lou. Mihem, eiho sappao a emotional ti meimei na. Emotional ti chu. Lainat jeh ham meimei hung lhisona. Na, Pathen thu a minna le Pathen thu hetbena nei jeh a lhisoh hilou a na. Pathen thu jeh a hilou. Mi khat aga ngailu jeh a se hi ti hilou na. Ahivang Pathen thu don phalou va, mi khat lainat jeh a chu mitlhi hung sun le na. Pengthah e ti ke. Tonna khat aum in eiho gamsung uva hin hiche hi ngailutna jal a isei u ahi. Pasal khat in pulpit a thu asei na. Thu asei, asei le masanga nupi khat hi akap e ti chu. Amitlhi hung long in. Ahile chun speaker pa chun, "He nu, ipi kihetchen na nei ham, hallelujah, amen," ati. Hiche numeinu chun, "Boi, kaneo lai peh uva kakelchal toh chun nakilo behseh, kalungset a kakai." Na. Hiche tabang type jong chu um thei chu. Hitabang a chu pengthah iti le Pathen thu bang chat chat a. Hing tang kati, office lah hijongle na, bus chung katouna hijongle, me kajohna hijongle na, school kaina hijongle, Pakai thu kahinpi ding tai tia. Lunggel ho chu mi pengthah ahi na. Houin seh seh hilou dan khat. Hichu pengthah ahi. Nalungkim nam ipi ti am? Kipa um val jing e, Pastor pu. Pengthahna hi eiho society a hi, Bible in asei bang chet vang hilou mai thei hi, hi dan hi. Ajeh chu, tua kahin doh ho chu, tulai society a i pengthah gel dan u hin na. Pengthah kiti chu nan sei lang kicheh lheh jing in. Bible thu a toh kitoh a pengthah ding na, lhagao le thudih, thutah a. Ti chu nan sei chu na. Pathen thu a mi pengthah ho chun, Pathen ngailutna nei ho chun Bible thu chu apom ding tina ahi. Hia chu Jesu Christa ngailu a kapengthah e tia Bible in hiti hin akisei e tile. Dihna chu hijongle ti ho chu pengsul ti ta. Ahile amaho chu, ijo a isei tabanga emotional themkhat ahiloule, ipi ham lainatna khat, punatna khat, thil chom beh nei meimei jeh a hung pengthah dan a kisei a na. Bible thu toh kitoh a pengthah ahilou jeh a chu Bible thu nit dinga chu kigel lha theilou hung hi ding dan hin. Kigel lha theilou. Na, Bible chu hahsa sah kit tah chu na. Iti ham, ahinkhoa chu. Tulai a Pathen thusei khat asei na. La sem them ho, la sa them ho chu apengthah dan a nangaito na. Apengthah pouve tinau jong ahipoi. Min jukham puma la sem a min jong halthahna chang thei ahi. Hiti ho chu pengthah ahipoi. Ati khat aume na. Pathen la sem them jong chu apha e. Ahivang isei nom pen chu, chu khu te ding ahipoi na. Itena ding u chu, Johan bung 8 chang 32 chun, thutah chu heuvin atin. Hiche thutah chun najalen sah ding ahi ati chu na. Hiche Bible thu a, o, hiti joh a Bible a kisei joh ahi la. Hichu hi ding ho, dih ding ho, hichu jui nge, tia lunggel thei ho joh chu apengthah ahi na. Pengthahna kiti hi, Pathen thunitna le hinkho kikhelna dihtah hung lengdoh ding tina ahi na. Hiche Bible hi ipengthah nau, hiche Bible hi ahile chun, hiche Bible jui dinga hi, hinkho thah ikipat diu tina ahi jeh a na, Pastor pun asei dan chu. Ahile ipengthah nikho uva pat a chu, ithi ni chan kikah uva chu, nungchonna, kiselhuhna ahiloule, chonsetna hinkho iman khah tah uva ahile chun, ipengthah ni uva pat a, ithi ni kah uva chu, Pathen koma kinunghei tah ahi uva le na. Hiche malaya ti tau ti. Malaya ipengthah nau chu, tuni khoa, ithi nikho a hi sochatna thei ahi tia ahiloule, hiche nikho a hi apengthahna chu, hiche hi ama huhhing channa ahi tia hi seithei vang hi behseh lou ding dan chu. Seithei ahilou dan chu. Ajeh chu hiche hi mi tampin kilhamonna inei u hin, hiche a chu kilhamonna dihlou hung hi ding ham na. Kilungmonna dihlou hung hi ding ham. Ikinepnau hi thon ding dan ham hiche tile. Thon teitei ding ahi. Ajeh chu nidang lai ipengthah nau chu ingansea dan dan na. Ajeh chu Ezekiel bung 33 chu isim a ahile na. Mi khat chu hinna aneitai tia na, mi pengthah a hinna lampi ajot jing a, ahivang a chonset ahin bol kit le, athilpha bol chu kigeldoh kit talou ding, achonset jeh a chu thi ding ahi. Adih le na. Amen. Mi khat chonse kati jong, thi ding kati jong chu, achonsetna chu apailhah a. Chonphat ahin bol a, akisih kit le, hing kit ding ahi. Asei nom pen chu. Mi chonse chu chonse dalhah a. Pakai Jesu thu banga, Pathen thu banga chon hing ding. Mi chonpha, Pathen thu banga nachon chon ho jong chu, adalhah kit a chonse kit le thi kit ding. Atina ahi, hiche chu. Akhuti le khatvei pengthah hi akingahna vang hilou ding dan chu na. Hilou. Lhagao a hinkho ineina hi Christa toh hinkho mankhom kipatna hi, ti ding dan ta chu na. Jesu nungjui dinga, baptize ichan chu Jesu nungjui ta dinga ihung pen niu ahi na. Leiset toh la khat in, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna, ati na. Pakai Jesu chu inei ta ahile, vannoi seisei kisei thei talou, vannoi neh neh kineh thei talou, vannoi chon chon a kichon thei talou, kikhenna hi chu. Hiche chu pengthah dihchet ho lampi. Hijeh chun vannoi toh hin inop nop a ium thei a, Bible jong ijui da a, katahsan pou le hi jeng iti ahile chu kilhepna lentah khat ahi. Kipa um lheh jing e Pastor pu tun, pengthah chungchang a nangman nahilchen ho chu kei jong kaphatchompi lheh, mi tampin eiho channel chu Lamdih Komu hin ve jousen jong phatchompi ding katahsan in Pathen in tunia kihoulimna ho hi aban lhagao kalsonna tampi inei be thei diu bonchakei diuvin nang nahin kei kahin chule i viewer ho jouse Pathen phatthei boh pi tau. Amen.